Tub Npis, koj tuaj xyuas kuv li no es koj tsis ntshai tsam koj poj niam cem koj los? Ob, koj tsis txhob hais txog kuv niag pog laus nram tsev mas, ua rau kuv xeev tuav na. Twb yog kuv ntshai tsam nws xuas lub mav tais rau koj lub tais ntse, es kuv ntshai thiab kuv txhawj txog koj xwb os. Ob, nws ces twb ev xwb paij lawm os, twb tsis muaj zog los xuas lub mav tais rau kuv, txhawj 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 txhawj. Niag ntsej muag, koj tseem los tham luag tej txiv thiab los? Nws yog kuv tham nws na, nws tham kuv xwb es. Tub Npis, kuv nrog koj ua neej 5 hlis, tau ob peb tug me nyuam nrog koj lawm es koj tseem yuav muaj lub siab phem li no rau kuv thiab los? Ub, pog laus, kav tsij mus tsev mas, txog tsev mam sib tham. Pais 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 pais. Phem li koj ces kuv tsis yuav koj lawm os. Ua cas yuav ua rau kuv rhau plhu luaj li los? Koj saib mas nws zoo li no kuv thiaj li los tuaj tham koj thiab. Yog mas, lwm hnub yog koj yuav kuv no, koj txhob ua li ntawd rau kuv na. Ab, txhob txhawj, yog tias kuv tau koj ces yeej tsis muaj hnub uas kuv yuav tham leej twg li mas. Los, li ntawd.